Maluhod po ang gabos. Uyan, kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapods, pamanggi kan kordero. Kagurang nan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa Eukaristiyang iniinaako miyan Diyos no na buhay ni tinaw mo sa kinaban. Tabangi kaming mamuot asin makasunod ki Kristo, sagkod sa buhay na din kasagkoran, iniinhagad mi sa ngaran ni Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Malod po ang gabos para sa pagpangadji kan Oratio Imperata tumang sa paglakop kan COVID-19. O Diyos na sa mong Ama, minadulog kami sa imo sa mong pangangipo. Inahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya dara kan coronavirus na naglalakop ngunyan asin nagdadara ning kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghinguwa sa pag-adal kan hinalayan, kan hiro asin paglakop kining pandemya. Iyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tanganin asin daman, makatabang asin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibimiman niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tanganin na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kaining pandemya. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan kanihelang, sindaman lugod maumayan tulos, tawan mo kami ni biyaya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Siring man sa muyang mga ipinagpapangadji, ang kalag kan mga tugang nyamo na nagadan, huli kan COVID-19. Lugod sa imong presensya, danay nidang mamatayan ang sa imong pagkamot. Iniinahagad mi, huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sa naghahaday, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalago ni Jesus, Kaharaki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan lugod kamo nin Diyos na mga kamhan ngunyan aldaw nan sa iyong aki suminakat sa langit tanganing ihanda ang lugar para sa indo. Amen. Pakatapos kan sa iyong pagkabuhay liwat, nailing si Kristo kan sa iyong mga disipulos, pagdatong niya bilang tagapaghukom, maging maninigo manlugod kamo sa iyang atubang. Amen.
Nagtutubod kamo na si Jesus nagtutukaw sa iyang kamurwayan sa to ni Ama, magkaigwa manugod kamo kan kaugmaan, na mamatayan na siya kay banindo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa puan sa tuwing Santa Misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa inugabos. Iyong inang Birhen, na ikamarahayon, sa buhon minsirangan, ikamagayon.